iherera. Haleluya. Aho inzira yawe iherera niho inzira y'Imana itangurira. Haleluya. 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 Utarugarizwa hari igihe uba wibaza uti jewe reka nkoreshe formule yanje, reka nkoreshe ubwenge bwanje. Ariko ukiri mu bwenge bwawe, ukiri mu nkomezi zawe, yaba haragera kubona ugutabara kw'Imana. Kuko hari igihe ari ibintu uba urimo wowe ukabona uti ndakoresha ubwenge bwanje, aho ico gihe intervention y'Imana ntibirage. Kuko naho Imana yo gutabara muri utwo tubazo turimo, muri utwo tubazo ubona uti aha ubwenge bwanje bwogerageza. Hari igihe wohava wirata ubwenge bwawe ukibaza ko Imana nayo yakoze muri ivyo bihe. Ariko reka ndakubwire ngo namba uri mu gihe ubona uti nugarijwe, menya ko hageze igihe c'uko Imana ikora, maze uyibwire uti Mana ubwenge bwanje buraheze, aho nageze inguvu jewe haraheze, ariko ko nkiri muzima haracariho ivyizigiro. Nico gituma mpamagaye Imana. Imana isumbye ubwenge jewe, Imana isumbye imbaraga jewe, kugira ngo abe ariyo ikora. Igihe wewe ukibona ko inkomezi zawe hari ico zimaze, reka ndakubwire ngo ukiri muri ivyo bihe Imana ntiharagera kwikora. Haleluya. Haleluya. Hari umuntu muri uno mwanya yugarijwe, atabona inzira, atabona urugi, atabona umuryango yocamwo. Reka ndakubwire ngo nimba ubona atanzira nimba iboneka, harageze ko Imana ikora. Haleluya. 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 Iyo ubuze inzira haba hageze ko Imana ica inzira. Haleluya. Abisirayeli igihe kimwe bavuye muri Egiputa bacitse Farawo. Farawo ararakara, arashigashigwa, akoranya ingabo ziwe, aravuga ati jewe sinumva ingene narekuye Abisirayeli. Ahamagara ingabo ziwe ati mbe hajya koko twabarekuye? Igihugu ca Egiputa kiragumuka ati ntibikunda kwa Abisirayeli. Farawo akoranya ingabo ziwe zose bakurikira Abisirayeli n'ubushangashigwe buremereye cyane. Abisirayeli nabo barabandanya, ariko inzira yabo irahera igera ibahari. Umanika amaboko ubwira Imana uti jewe sishoboye ariko nizeye ushoboye, jewe sishoboye ariko nizeye umunyenkomezi, jewe sishoboye, jewe ndananigwa ariko nizeye Imana itananigwa. Nico gituma manitsa amaboko mpamagaye Imana kugira ngo bariyo yugurura ahatagira inzira. Haleluya. Twumvise ijambo ry'umwaka rivuga ngo inzira
uzironderera inzira. Muntu w'Imana, emerera Imana uyibwire uti nananiwe, nananiwe. Emera intege nke zawe, emera intege nke zawe kugira ngo inkomezi z'Imana zikore, inkomezi z'Imana zikore. Wewe ucibonamwo inkomezi, yabaragira ko Imana ikora, ariko abantu bemeye intege nke zawe, haleluya. Ku bantu bemeye intege nke zawe, Imana muntu ngomba nsabe kugira nawe yiyugururire urugi. Haleluya, haleluya. Umuntu yarondeye umunezero akawubura. Ndavuga ngo ngira mpamagara umuntu nawe nyene yiyiza ati jewe ndi umupagani ndi umunyaga. Umuntu avuga ati jewe niyizi sindakiza, mugabo ndashaka kwinjira mu mugisha w'abakizo, ndashaka kugendana n'abakizo uno munsi. Haleluya. We mu muhezagiro we mw'isezerano ry'abakizo. Ariko hari umuntu yoba ashaka kwakira umwami Yesu mu bugingo bwiwe, amubere umwami, amubere umukiza. Avuga ati jewe uno munsi ndamara amashi kugira ngo Imana inyumve je mw'isezerano ryayo. Ndashaka nanje kurizwa, ndashaka kurizwa, kuba igitabo c'abakizi. Dukomere Imana amashimishe cyane, amashimishe cyane. Shiramo akaruru tere haleluya, haleluya. Shiramo akaruru tere haleluya.